Imphal East Lamlai Kendra ki manung sana leba sabung khokuno yangang pokpi Santi-Khongbal thamna pokpi amadi sana sabi na chingba mapham singda Kuki militant sing na ngarang numidangsu bom yawn akan mamungda landarakhre mapham masida Kuki militant leptana landarakpa numit nini suraklei pawosina thawdo si ngarang numidang pung 9 minute nifu manga tarakpa matamdagi Kuki militant sing adoda chingda naknana leiriba mapham singda bom yawn akan mamungda landarakpa horkibani Kuki militant singna chingthakta bunker sajenduna makoina landaningba matamda hekta landa Tingbina Balatrava Magum, Landaduna Lady, Kuki militant singna Landarakpa Duda, Mafamadu Liba State Force singna so Handuna no way round Kaya Kafki, Adubu Live Fabadi, Taudo Aduda Missimina, so upon Yaukibalati Hairi. Amaromda, Mafamadu Liba Central Force sing Aduna no may Kabla Liba, Kuki militant singa Lamba, Tengnabagi Mahut, may take Kulakta Casper Gari, Koito Tobagaluna, may tasting Chatoxasin Tobada, Oina, Tinglaga Laki Hairi.